Чӑваш Енри ҫынсене сыхлассипе халӗ полиципе пӗрлех халӑх хуралӗ те тӑрӑшӗ. Утӑ уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ ҫакна ҫирӗплетекен йышӑну кӑларнӑ. Халӑх хуралӗн ретне камсем кӗме пултарнипе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса паллашрӗ. Темӗнле ҫанталӑк пулсан та халӑх хуралӗ полиципе пӗрле ӗҫлеме хатӗр. Кашни кунах урамсене тухса кайиччен вӗсене йӗркесемпе паллаштарса ӑнкарусем параҫҫӗ. Унтан тин вӗсем тӗрлӗ ушкӑна пайланса ҫула тухаҫҫӗ. Халӑх хуралӗн полици ӗҫченӗсен евӗр пакунсемпе пӑшалсем ҫук. Анчах ҫак рете кӗнӗ ҫынсем пурте питӗ пуҫаруллӑ. Саккуна пӑхӑнманскерсене вӗсем аякран палӑртма пултараҫҫӗ. Паллах, тӗрлӗ ҫапӑҫӑва хутшӑнмаҫҫӗ вӗсем. Анчах халӑх ҫӳрекен ҫӗрте сӗмсӗррӗн ӗҫсе е туртса тӑракансене явап тыттараҫҫӗ. Халӗ Шупашкар хулине илсен кӑна Шалти ӗҫсен министерствипе пӗрле 132 хурал урамри йӗркелӗхшӗн тимлет. Вӗсен шутне Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университетӗнче юриста вӗренекен Дмитрий Орлов та кӗнӗ. Я хотел поподробнее узнать. Эпӗ халӑх хуралӗ ӗҫӗ ҫинчен шалтан пӗлес терӗм. Полици мӗнлерех ӗҫлени те мана питӗ кӑсӑклӑ. Мӗншӗн тесен эпӗ малашне те хам та полицинче вӑй хурасшӑн. Паллах, кунта йывӑрлӑхсемсӗр пулмасть. Йӗркене пӑсакан ҫынсем час-часах эрех тавраш ӗҫнипе аскӑнаҫҫӗ. Эпир вара вӗсене чарма тӑрӑшатпӑр. Хурала кӗнӗскерсем полици ӗҫченӗсене пысӑк пулӑшу парса тӑраҫҫӗ. Кӑҫал кӑна ҫак хастарсен тимлӗхне кура 2650 хутчен административлӑ йӗркене пӑхӑнман тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Тӗрлӗ пысӑк уявра та вӗсем ҫынсем пек савӑнас вырӑнне йӗркеллӗх пултӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Следует отметить, что народный дружина... Ҫакна палӑртса хӑварас килет, халӑх хуралӗн йышне кӗрекенсене патшалӑх хӳтӗлесе тӑрать. Асӑрхаттарусене ахаль ҫынсен те, вӑл е ку структурӑра ӗҫлекенсен те итлемелле. Хушусене ҫийӗнчех пурнӑҫа кӗртмесен административлӑ майпа явап тытма тивӗ. Хуралсен ӗҫ кунӗ тӑватӑ сехет пырать. Кашни сехетшӗн вӗсене 100 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. 18 тултарнӑ тата саккуна пӑсман ҫын хурал пулма пултарать. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Рифат Фаткуллин, Валерий Резюков.